hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Igwa ako alat ko na ta. Apodang ko si Bishop Joel Bailon ta. Nag-DPA baga kan sarong aldaw. Diba? Nag-DPA kan sarong aldaw. Ano yan na DPA na iyan? Diocesan Pastoral Assembly 3. Yan, ha? Duman sa DPA na ito, ihapot ta kay Bishop kung ano ini na DPA, ano ining number 3 na ini, na para sa satuya tabi na mga ano nga nga podkan, mga parokyano, di ba? Mga nasa diocese ng Legazpi. Dinansaro po, may nagluwas po na pero ang gusto nindang sabihon na ma-implementar yung pig-apod na Synodal Church. Ano po yan na Synodal Church na yan? Pero after kayo ng interview ta kay Bishop, babalikan ta ang peer na yan, ano? Babalikan ta tabi na peer, mga tugang dyan po sa Legazpi, ha? Madali lang. Tapodang ko si Bishop Joel Bailon, ta. Bata ini, mapasiring dyan sa kwan, mapasiring dyan sa... May mimisahan siya ngunyan, ta piyesta, ano? May piyesta na dudumanan po si Bishop Joel. Gari dyan po sa Kutmon. Bishop Joel, maray na agatabi. Diyos maray na alda po, Henry. Asin sa kabus na naghihinan nyo kung na online, on the air kita. Yes po, Bishop. Magari po, may Bishop, may piyesta ka ngunyan. Saan po, bimisahan mo po ngunyan na aldaw na piyesta? Diyan po sa Kutmon mo niya na aga, diyan na hapon sa TV. Oh, wow. Kay Father Marlon Bron. Oo. Para dagugong kumanin si Father Marlon Bron dyan po sa Kutmon Parish. Yan, okay. Iyo po. Opo. Iyo po. Bishop, bago po sa kwampa, gusto ko na pong hagadang kanin informasyon. Although, na-interview ko na sa ibang parte kayo ni si Monsignor Chris, mula sa iba pa niyatong pag-iriba sa diocese. Ano po yun na Diocesan Pastoral Assembly number 3, as in ano po ang nailing tanagari? Sabi nga ni, karahayan kaini sa satuya tabi na mga Catholic faithful po sa satuyang diocese. Ang saro po sa pinaka-importanting karahayan kay niyo, nahiling tapos so pigpagalanta kan nakaaging duwang pastoral assemblies ta ikatulo na nga ni Pene, kaya DPA 3 ini, na itong mga pinunan ta duman bilang simbahan na lokal kita digdi sa diocese, iko kita mga pinunan na mga struktura, mga programa, tangani na mas maging relevant o makahulugan ang satuyang pagiging simbahan na dahil lang nalilimiti sa mga liturgical activities, sa mga pribadong devotion, kundi kung paano ta sisimbagon ang katotohanan, as in mga pag-agyat, pagpurbar, mga kaditisilang sa satuyang panahon. Opo. Kaya yun ang sa tong ginibo, kaya ini yung Diocesan Pastoral Assemblies na ini. Kunyan, nahiling tadig sa DPA 3 na nagbubunga itong satuyang maginibo. Halimbawa, itong mga struktura na ginibutakan sa kapinunan kan 2011, itong mga komisyon na pig-establisher tangani na kumbaga matauwaning particular na padumanan, dadalaganan ang mga concerns ta. Halimbawa, manungod sa misa, an manungod sa mga bunyag, an manungod sa ang mga rugaring kansimbahan, yan mga kapilya, yan mga pagpagibo ng mga bagong kuyan, building sa rupayan, an mga issues man manungod sa pobre, sa pamilya, sa mga homeless. Kunyan, nahiling min nakaipuan min may mga grupo, may mga komisyon na inaabot kita, tanganing matutukan ta ining mga kuyan ini mga bagay na ini. Bakuna kun sa kumbaga bara-bara baga ini problema tawan ko sa digyo sa padi ikana naman yan ngunyan pwede iko kita ng struktura magayon na iko kita ng organizational structure yan ang sarong bunga kan ang DPA 1 so kaya nahiling ta na-establish na ini tapos kadikadwa tigbabakta na ini hininguwatan ang mga parokya, makulang itong diocese, kundi mga parokya, tayaon sa parokya ang tunay na buhay kan mga tao na sisimbagan ini na sindama nakakasabot kung ano ining ginigibot ang ining Diocesan Pastoral Assembly, itong mga programa ta, halimbawa itong trust nyato, tanganing atindiran ining padagos na pagpahayag kan Maray na Bareta, tayo yun ang original na mission kan simbahan, ibalangibo kan Maray na Bareta. Pero paano yan gigibuhon sa mga araw kayan, nahiling tayan duman sa ikaduwang Pastoral Assembly. As in ngunyan, sa DPA 3, igwa kita ning nahiling na kumbaga nag-summarize kita, pig-sumata na ito maginibong ito, nagkaigwa kita ning so mga giya, mga kuyan, ang ano nga rin masabi ng
instructions, Opo. mga guidelines, mga arukan policies na mas makakatabang tanganing sige-sige na ini na ining mga ginigibot ang yan. Opo. Iyo ini itong pigaputang Diocesan Pastoral Manual na Ayun. proklamar ta digdiyo sa kayo ni nang official na ni iyo ini an sa tuyang magayon nun so halimbawa ni Monsignor Munching kan DPA3 na nagbakal dasin daki ko yan ventilador Oho. yan sa ligaw ngunyan ang pagkadis na tulungan daw uto na duman na nasa gilid nararaot na sabi kang kuyan ibalik niya nindo yan ta may garanting niya yan sa kuyan sa binakalan nila pagbalik na nila sabi kan sir naman yan nining garanting mo na pakuman niya sala kan kuyan so ano Tindahan. so ang nag-manufacturer ang problema nga tadi nga nindo sinunod sa manual ginibusan na niya sa ventilador di nagkaroon out niya oo ako kayan Magayon ano, napaliwanag ah. Kitang hero sa simbahan, Opo. hindi kitang padumanan. Kaya kay Juan may manual kita, may matabang sa to tanganing gibuta. Halimbawa, isyo, manual Opo. sa bunyag, may mapakasal, may mapalubong. Ano ang gigibuhon? Si Sir pwede magninong, si Sir pwede magninang. Wow. Siyan, kapag nainlain ng mga buhay, aspeto kan sa itong buhay bilang simbahan, iyaon dyan mo yan sa manual na yan. Pag ko kayang kompleto, Henry, Opo. Opo. pag kompleto, pero ikuha na, at least ikuha na kita ki book form na at pagigayahan kita. Anong dapat nang ibuna? Nakita ba sa mahapot, masabi sa padi. Indang yan kung mahapot ang isibis po,